Herkese merhaba. Çoktandır video çekemiyordum. Ve sizin en çok istediğiniz oda vlogu videosu şu anda geldi. Oda vlogu videosunu çekiyorum. Ve size odamı tanıtacağım. Evet, burada yatak var. Benim peluş oyuncaklarım. Bunlarsız yatamıyorum. Evet, çok önemli. Tavşan. İkinci tavşan. Çok önemli. Lütfen. Yani bunlarsız uyuyamıyorum. Çok önemli. Şimdi iki tane daha peluşum var. Bunu bana Deniz almıştı. Doğum gününde. Çok güzeldi. Çok sevmiştim. Deniz, seni çok seviyorum. Doğum gününde almıştı. Çok böyle bilmiyordum. Annemle anlaşmışlardı. Adresi falan almışlardı. Ve yollamışlardı. Çok şaşırmıştım. Deniz'in yollayacağını falan düşünmüyordum. Ama çok güzel bir hediye geldi. Burada da Winnie the Pooh var. Yani bu aslında ablamın da pek olabilir de ben kullanıyorum. Yani ablamla biraz çalmış olabilir ama yani ben seviyorum. Ve çok seviyorum bunu. O yüzden ben bunu da yapıyorum. Bakayım başka. Burada da kitabım var. Evet. Şu anda kitap okuyorum. Evet. Kitap okumayı çok seviyorum. Ve Agatha Christie'ye de bayılıyorum. Çok güzel kitapları var. Size de tavsiye ederim. Kitap okumayı çok seviyorum çünkü hem yeni bilgiler öğreniyoruz. Hem de uykum getirmeye sağlıyor. Yani seviyorum. Dış dünyayla da bağlantımı kesiyor. Kendi dünyama dönüyorum. Çok eğlenceli oluyor. Size de tavsiye ederim. Şimdi bakalım. Evet, yatak, gardırop. Evet. Evet. Poz verin.